Chongmarini swkang Tripura hasteni thwngrwng hapharo bodol swlaijakmani mangpili nugwino tongo. Kwraksalni hor kuthugo 29 Krishnapur Bidhan Sabha Kendro bai khopjak Salgra Gokul Nogor, Salchi Gokul Nogor, ADC village bai khopjak amchaio BJP ni wngwi batainai Bikash Debbarmani yak romwi 1600 voters rok kubuni bodol yakarwi BJP bodolni bana romphaikha. Aroni bisingo tongo Tripura Motha bodolni Khowai bwkhaste committee ni editor Babujit Debbarma, Suchitra Mohan Jamatia, Biswa Hari Jamatia, Biswa Bon Jamatia, Gobindo Hari Jamatia no khobwi kubuni ojama rok. BJP bodolo habwi Babujit Debbarma saka, Greater Tipraland ni sanmung abo tongkosong lukurokno bwkha swnamnani bagwi se hwnwi saka bo. Tei tongkosong lukurok tabuk abo kisa kisa khe bujikha hwnwi saka bo. Aboni bagwi chwng tabuk sano double engine haphang Tripura ni Tiprasa dophano hamkrai khlai thun hwnwi. Greater ত্রিপুরাল্যান্ডের কথা নিয়ে আমাদের তিপ্রাসাকে থানচার কথা বলে আছে, কিন্তু আমরা দেখেছি এখন যে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড শুধু তিপ্রাসাদের, কিন্তু ওখানে আমরা দেখছি 2023-এ গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড চাওয়ার জন্য বাঙালিরাও ভোটে দাঁড়ানোর জন্য প্রস্তুত। কিন্তু আমাদের মনে এতেই প্রশ্ন, যদি গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড শুধু চাওয়ারই যদি হয়ে থাকে, আজকে তিনি কেন বাঙালিরও ভোট দাঁড়ানো হয়েছে এবং বাঙালিরও 2023-এ নির্বাচনে লড়াই করছে? আমাদের মনে এটাই প্রশ্ন, যদি গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড যদি থাকে, তাহলে তিনি আজকে শুধু তিপ্রাসারে ক্যান্ডিডেট হতেন। তার মানে আমরা বুঝতে পারছি এখানে এটা কোনো গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের কোনো ইস্যু নেই, জাস্ট মিনিস্টার হওয়া, জাস্ট এমএলএ হওয়ার কারণেই আমাদের তিপ্রাসাকে একত্রীভূত করে আমাদের তিপ্রাসাকে বিভ্রান্ত করা হচ্ছে। তার জন্য আমরা এখন বুঝতে পারছি যে আমরা যদি রাজনীতি করতেই হয়, তো আমরা দিল্লি গভর্নমেন্ট, এখন বর্তমানে ত্রিপুরা গভর্নমেন্ট, বিজেপির সাথে আমরা কাজ করার জন্য আমাদের এই আজকের যোগদান সভা। আপনারা কতজন যোগদান করেছেন আর কারা কারা যোগদান করেছেন? আমাদের এখানে 500 ফ্যামিলি, 1600 ভোটার্স, এরপরে আমাদের তিপ্রা মথার senior leaders. Abono karwibo kaisa pandao kwbangma voters rok kubuni bodol yakarwi BJP bodolni bana romkha. Bwsap bwsap khe amchaini voters rok kubuni bodol yakarwi je khwlaiwi BJP bodolo habwi tongo. Abo swrai swrai wngkha je 2023 chongmario haino hai BJP bodol kwplai wngnai hwnwi. Bureau Report, Kokkhorang.